Nyob zoo rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tug, kuv yog Vam Txawj Xyooj. Zoo sab kws tau rov qab lug ntsib peb tsoom Hmoob suav dlawg nyob rau dlaim video ntawm no. Es vam ca sab tas mej yuav qee mej lub sij hawm caij nyoog lug koom dlaim video no thaum pib mus rau thaum xaus hab. Ob dlaim video kws dlhau lug lawm yog kuv teb suav dlawg cov lug nug los yog suav dlawg cov comment kws suav dlawg sau tuaj. Es hnub no yuav rov qaab lug teb suav dlawg cov lug nug dlua. Mas cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg, kuv xaav kuas mej yog leej twg muaj lug nug, muaj tej yaam kws mej xaav nug xaav paub no los mej sau comment tuaj rau kuv, kuv yuav teb rau qhov kuv teb tau rau mej hab. Kuv yuav tsis khaav rau mej has tas kuv teb tau txhua yaam, tab sis tej yaam kws mej nug tuaj es zoo rau kuv teb no los kuv yuav teb rau mej hab. Mas cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg, ntxiv ntawm no moog ces kuv nyeem cov kwv tij kws puab sau ntawv ntau ntau tuaj rau kuv ntawm no, es kuv yuav ib ke nyeem ib ke teb rau qhov kuv teb tau rau mej hab peb suav dlawg noog na. Muaj ib yawm kwv tij sau nws lub npe hu ua Nais Vaaj no, Nais Vaaj. Mas nws sau has tas, koj teb kuv los yog Vam Txawj Xyooj teb kuv cov lus mas, vim nws hais tias yog cov ntseeg Vajtswv tuag ces yuav mus nyob Vajtswv lub teb chaws no. Kuv thiaj li comment tias peb txhua txhua tus tuag ces yeej lwj nrog av ua ke, tsis hais cov ntseeg Vajtswv los tseem coj dab qhuas no ne. Kuv hais yog mas xav kom Vam Txawj Xyooj teb, vim nws yog tus ntxub peb cov coj dab qhuas no. Mas tus kwv tij nuav mas nws sau nws qhov ntawv, nws sau nws qhov ntawv mas nws has tas, kuv tau qha has tas yog ntseeg Vajtswv lawm ces tuag ces yuav mus Vajtswv lub teb chaws. Raws li nws no mas ntseeg Vajtswv hab tsis ntseeg Vajtswv los tuag ces puav leej yuav lwj mus ua av taag huv tub si xwb, yeej tsis muaj qhov kws yuav moog Vajtswv lub teb chaws li no na. Mas tus kwv tij, ntawm koj nqe lug nug no no ces kuv teb rau koj li nuav has tas, peb txhua leej txhua tug lub cev ntaaj ntsug nuav yog roj yog ntshaav, yog Vaajtswv Ntuj muab aav lug puab xwb. Tej zag mej yuav tawm tsaam lu lug nuav has tas, es sub Vaajtswv nyiam puab koj ntag, sub Vaajtswv nyiam puab mej ntag, mej nam mej txiv yug xwb a. Tab sis ua li kws kuv has, yog yuav has li nuav ces peb yuav thaub qaab, peb yuav rov qaab taug thaub qaab has tas ua li leej twg yug kuv nam kuv txiv, leej twg yug kuv puj kuv yawm, ces leej twg yug kuv puj koob yawm koob, ces puj koob yawm koob puj suab yawm suab ne leej twg yug, ces taug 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 mus txug tom kawg ces yeej yog tus kws Vaajtswv tsim kws yog Adas hab Evas lossis Nkauj Ab Nraug Oo ob tug xwb, yeej yog tus kws Vaajtswv tsim xwb. Ces Vaajtswv yeej qha meej has tas thaum Vaajtswv tsim Adas kws yog thawj thawj tus tuab neeg nyob rau lub nplaj teb ntawm nuav, mas Vaajtswv muab aav lug puab nwg xwb. Es txij thaum tom qaab ntawd Vaajtswv tsim, muab nwg tus taav lug tsim tus quas puj lug nrug nwg ua neej na, es thaum ob tug poob kev txhum kws yog poob rau dlaab lub xib teg lawm, es dlaab lug tswj khoo lug dlaag ntxag tau ob tug lawm, ces Vaajtswv txhaj foom rau ob tug has tas, kuv muab aav lug puab meb xwb, tab sis meb tsis noog kuv lug ces meb tawm ntawm kuv moog lawm. Mas txij nuav moog mas meb yuav khwv khwv lub hwv nrug ntsuav meb txhaj tau noj, tab sis kuv muab aav lug puab meb xwb ces thaum meb tuag meb yuav rov qaab moog ua aav, tab sis tus ntsuj tus plig yog kuv muab. Ces Vaajtswv tau has meej meej le nuav rau tuab neeg nplaj teb lawm, txawm peb ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg Vaajtswv los peb lub cev ntaaj ntsug nuav yeej yog lug ntawm Nkauj Ab Nraug Oo, yeej lug ntawm Adas hab Evas thawj ob tug puj koob yawm koob kws Vaajtswv tsim ntawd es Vaajtswv muab aav lug puab ntawd na. Ces Vaajtswv yeej tau foom tseg lawm has tas peb yuav tau moog ua aav xwb xwb le na. Peb ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg Vaajtswv no los yeej yuav moog ua aav, tab sis feem ntsuj plig, feem ntsuj plig yuav tsis moog ua aav na, feem ntsuj plig yuav rov qaab moog cuag Vaajtswv tus kws muab tus ntsuj plig hov lug. Mas cov kws tsis ntseeg Vaajtswv los yuav tau qhov nqe zug kws thaum puab tseem ua neej nyob. Cov ntseeg Vaajtswv los yuav tau qhov nqe zug kws thaum puab tseem ua neej nyob. Yog peb ua neej nyob peb ntseeg Vaajtswv ces Vaajtswv yuav coj peb moog nyob Vaajtswv lub teb chaws, Tswv Yexus yeej has tseg le hov. Ho yog peb tsis ntseeg Vaajtswv no ces peb yuav moog nyob dlaab lub teb chaws, rau qhov tsuas muaj ob txuj kev rau koj xaiv nyob rau lub nplaj teb nuav xwb, ib yog kev zoo, ob yog kev phem, ib yog Vaajtswv, ob yog dlaab ntxwg nyoog xwb. Ces yog koj tsis xaiv Vaajtswv ces koj poob rau dlaab xwb, yog yus tsis xaiv dlaab ces yus ntseeg Vaajtswv xwb. Ces ob yaam nuav yog ob yaam kws koj tau xaiv rau lub nplaj teb ntawm nuav, es xub xaiv ua ntej kws koj txuj sa tu. Ces peb cev nqaj dlaim tawv muaj roj muaj ntshaav nuav ces yeej yuav tsum moog ua aav xwb xwb na. Tab sis ib kauj ruam ntxiv na, yog has tas peb cov nuav tsis tau tuag es Tswv Yexus lug lawm ces peb tsis tau saab txuj kev tuag lawm, peb cev ntaaj ntsug nuav yuav tsis moog ua aav lawm. Peb cov nuav, yog peb tuag ua ntej Tswv Yexus lug lawm, ces Tswv Yexus yuav tsaa peb lub cev nuav sawv rov qaab lug, es nwg yuav muab khu dlua tshab, kuas peb muaj lub cev dlua tshab, txhais tau tas plhis dlua tshab, plhis dlua lub cev tshab, ces peb yuav tsis txawj mob tsis txawj tuag, peb yuav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tab sis yog Tswv Yexus lug ua ntej kws peb tsis tau taag lub neej txuj sa, peb tseem muaj sa nyob tes peb ca le hloov kag lub cev tshab xwb, peb tsis tau saaj txuj kev tuag na. Peb cov ntseeg Vaajtswv peb ntseeg lawm os, 100% lawm os. Ces txhua tug tuab neeg yug lug lawm, yeej txawj laug txawj mob txawj tuag, yog tas peb tsis ntseeg Vaajtswv. Hab txawm peb ntseeg Vaajtswv los yog lub sij hawm kws Tswv Yexus tsis tau rov qaab lug txug no tes peb suav dlawg puav leej yuav tuag, yuav tau saaj txuj kev tuag li kws koj has na. Suav dlawg puav leej nqeg ua aav, tab sis thaum nqeg ua aav lawm, mej hab peb yuav sib faib kev moog. Ua li kuv has, tug ntseeg dlaab yuav moog nrug dlaab nyob, hab tug ntseeg Vaajtswv yuav moog nrug Vaajtswv nyob. Es koj has tas txhua tug puav leej tuag moog ua aav xwb, moog ua aav lawm xwb, yeej tsis muaj qhov yuav moog Vaajtswv lub teb chaws lossis yuav moog nrug Vaajtswv nyob li. Yog lu lug nuav yog lu lug kws koj has, tab sis kuv teb rau koj has tas, nub nuav peb has yaam kws nyob huv nplaj teb nuav xwb, mej tub tsis ntseeg. Peb pav txug yaam saum ntuj ceeb tsheej ces mej haj yaam tsis ntseeg. Nub nuav peb tseem nyob huv lub nplaj teb nuav, peb has kev ntseeg huv nplaj teb nuav xwb, mej tub tsis xaiv. Tes lwm nub yuav ua caag tau ntuj ceeb tsheej los ua mej tug, mej yuav ua caag to taub yaam nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ces yog li ntawd, peb ntseeg Vaajtswv hab mej teev dlaab los tuag lawm yeej tsis tau taag na. Yog tuag es moog ua aav tag nrho li ntawd lawm xwb no tes mej tsis taag ua kaab lig kev cai rau mej tug tuag li lawm, no ces txhaj yog tuag es taag na. Tab sis tuag lawm los mej tseem ua nphwb ua nphoo, yeej tseem ua qeej ua nruag, yeej tseem qhuab kev taw kev, yeej tseem has txiv xaiv rau noog, yeej tseem muaj tej ub tej no tes txhais tau has tas tus tuag hov lub cev ntaj ntsug pw hov tab sis nwg tseem tshuav tus kws tsis tau tuag, tseem tshuav tus ntsuj tus plig, tseem tshuav tus tseeb kws tsis tau tuag nyob nrug tus tuab neeg hov. Mas vim li nuav mej txhaj le ua zaj ua ntxeev ua nphwb ua nphoo li ntawd hab no na. Yog tuag lawm taag lawm no tes mej cov kws tseem teev dlaab qhua li mej na, tuag txawm mej txhob ua cov kaab lig kev cai hov lawm ces mej has lug li no peb txhaj ntseeg mej na. Ok, ntxiv ntawm no moog yog ib tug kwv tij, nwg lub npe sau ua Txiv Thiab Tub channel no na. Mas nwg sau li nuav has tas, Vaam Txawj, lub qhov ntawd ces yog lub qhov av, yog tib lub xwb mas. Kuv nug koj seb cov ntseeg Vaajtswv mus nyob Vaajtswv lub teb chaws twg lawm na? Kuv xav mas cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg mus tib qho, tib lub qhov av xwb, yeej tsis pom ib tug twg nyob nrog Vaajtswv li na. Kuv mus pom mas cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg mus nyob ua ke tim roob toj ntxas xwb. Yog kwv tij no mas nwg sau li no, nwg sau li no mas nwg has tas nim yuav muaj Vaajtswv lub teb chaws nyob qhov twg, tsis pum Vaajtswv lub teb chaws qhov twg li. Raws li nwg pum mas cov ntseeg Vaajtswv hab cov tsis ntseeg Vaajtswv los puav leej mus nyob ua ke tim roob toj ntxas xwb, es yeej tsis pum Vaajtswv lub teb chaws qhov twg li. Puav leej nkag huv si rau lub qhov av, puav leej mus nyob tim roob toj ntxas xwb. Tus kwv tij, nub no peb lub qhov muag tsis tau pum, ces peb yuav has li caag los tau na? Nub no peb lub qhov muag tsis tau pum ces peb yuav has li caag los tau. Tab sis muaj ib hnub twg peb lub qhov muag yuav pum, ces hnub ntawd peb yuav has li caag los tsis tau lawm. Es kuv qha rau koj li ntawd, yam no hnub nim no koj yeej pum cov ntseeg hab cov tsis ntseeg yeej mus pw ua ke tim roob toj ntxas tag. Tab sis muaj ib hnub txhua tug yuav sawv huv lub qhov tuag rov qaab lug mus txais txuj sa hab mus txais tej nqe zug kws suav dlawg ua nyob huv lub nplaj teb no. Tus ntseeg Vaajtswv yuav txais txuj sa ib txhis hab yuav mus nyob Vaajtswv lub teb chaws kws Vaajtswv npaj tseg rau tus ntseeg. Tab sis tus tsis ntseeg Vaajtswv yuav sawv lug txais nws tej kev txog kev txhum, yuav sawv lug txais lub txheej lub txim, es nws yuav mus nrug dlaab nyob, rau qhov ua neej nyob nws xaiv dlaab ua nws nam nws txiv, nws xaiv dlaab ua nws tug, nws yuav mus nrug dlaab nyob. Yog li ntawd koj has li no kuv ntseeg has tas koj yog tus tsis ntseeg Vaajtswv. Koj yuav xaiv Vaajtswv los nyob ntawm koj, koj yuav xaiv dlaab los nyob ntawm koj. Kuv has rau koj has tas caj hab tuag Txug nub kawg ob paab tuab neeg nuav yuav tau txais nqe zug ib yaam. Paab kws tsis ntseeg Vaajtswv los yuav tau txais nqe zug le qhov puab tsis ntseeg Vaajtswv. Paab ntseeg Vaajtswv los yuav tau txais nqe zug le qhov kws puab ntseeg Vaajtswv na. Paab ntseeg Vaajtswv le kuv has sawv huv qhov tuag rov qaab lug mas yuav muaj lub cev tshab, tsis txawj laug tsis txawj mob tsis txawj tuag, yuav txais txuj sa ib txhis mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tab sis paab kws tsis ntseeg Vaajtswv es ntseeg dlaab, sawv huv qhov tuag rov qaab lug tes yuav muab cob rua dlaab es dlaab yuav coj mus nrug dlaab nyob tom dlaab lub teb chaws. Es nub nuav peb lub qhov muag tsis pum peb yuav has le caag los tau. Naj nub nuav mej yuav yuam kom peb cov ntseeg Vaajtswv muab rua mej saib le ua le nuav es mej txhaj ntseeg. Tab sis kuv has rua koj na, Tswv Yexus yeej has tas cov tuab neeg phem xaav pum txuj ci yuav tsis pum. Cov tuab neeg phem xaav pum tej txuj ci tseem ceeb kuas puab yuav tsis pum. Mej xaav kuas mej pum tab sis mej yuav tsis pum. Tab sis tej naj nub nuav mej naj nub pum tub qha tau txug Vaajtswv lub fwj chim rua mej lawm. Mej pum tej fuab tej cua, mej pum lub nplaj teb ntawm nuav, mej yeej yuav tsum, yog mej txawj ntse mej lub hlwb yeej tsum nteg rog tas yeej muaj tug Tswv tsim xwb xwb le, yeej muaj tug Tswv kws tswj kaav xwb xwb le, yeej muaj tug Tswv kws tuav rawv lub ntuj lub nplaj teb ntawm nuav le. Yog mej yog tuab neeg txawj ntse, paub qaab hau mej yeej nteg tau tas yeej yuav tsum muaj tug Tswv tsim xwb. Lub tsheb yeej muaj tug neeg tsim lub tsheb txhaj muaj lub tsheb. Lub nplaj teb nuav yeej muaj tug neeg tsim lub nplaj teb nuav txhaj muaj lub nplaj teb ntawm nuav. Yog le ntawd lub tsheb yuav tsum muaj tug neeg tsaav lub tsheb, lub tsheb txhaj dlha tau mus toj roob hauv pes, txhaj dlha tau taug kev qaab teb rua qaum teb mus rua ub rua nuav. Lub nplaj teb nuav txawj ncig txawj tig, muaj fuab muaj cua dlha raws lub nplaj teb nuav, muaj yaam ub yaam nuav dlha raws lub nplaj teb nuav, muaj nub tuaj nub poob hli xab hli nqeg, muaj tej nuav yeej yuav tsum muaj ib tug neeg tsaav. Tug neeg tsaav ntawd yog leej twg? Yog Vaajtswv tuab leeg xwb na. Peb pav txug lub neej nyob huv nplaj teb nuav xwb tub tsis txaus mej ntseeg, mej tub tsis kaam ntseeg. Yog peb tseem pav txug yaam kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb tseem pav txug tej kev puas nyaj puas kub, tseem pav txug lub teb chaws kws zoo kawg nkaus rua mej, mej haj yam tsis ntseeg. Tab sis txawm le caag los xij, koj yuav ntseeg has tas tim roob toj ntxas yog koj lub ntuj ceeb tsheej no los xij peem, tab sis peb tsis ntseeg le ntawd. Tim roob toj ntxas tsis yog peb lub chaw mus ntuj ceeb tsheej. Tim roob toj ntxas tsis yog peb lub ntuj ceeb tsheej. Peb lub ntuj ceeb tsheej tsis yog lub roob toj ntxas. Qha le ntawd rua koj, yog koj ntseeg has tas tuag ces taag tim roob toj ntxas lawm, es moog tid ces taag le ntawd lawm xwb. Txhob ua mej tej kaab kev cai Moob kws xa xa cov tuag mus ntuj txag teb tsaus mus ntuj khav teb nqhuab, txhob ua cov kev cai ntawd lawm, peb txhaj ntseeg mej cov lug dlaag nuav na. Thaum mej lug has lug nuav mas mej tas tuag ces taag lawm, tuag ces pov tim roob toj ntxas ces mus aav ces taag le ntawd xwb. Mej txhob ua cov kev cai ntxiv lawm. Mej ua cov kev cai xa tus tuag dlhau roob toj ntxas rua tom Suav Tuam Tshoj teb mus muab tsho tsuj tsho npuag es xa mus haus paag dlej ab dlej dlaw es mus nce ntaiv ntuj es nqeg rov qaab lug es mus le ub le nuav tej ntawd, tej txheej txheem puas tsaav puas yaam le ntawd, txhais tau tas mej dlaag xwb rua qhov mej ntseeg mus txug tim roob toj ntxas ces tub taag tid ne. Ces yog ntseeg le koj ntseeg nuav xwb no ces kuv has rua koj na, mej hab peb ces nqaj dlaim taws yuav mus nyob kev tid, tab sis peb tug ntsuj plig, peb lub neej peg suab yuav sib faib kev moog. Es kuv tsuas has dlav dlav le nuav rua koj xwb, tham tej yaam tub tshaj no tsam koj tsis to taub lawm. Txiv ntawm no moog peb rov lug moog nyeem ib tug yawm kwv tij lub npe hu ua Tsom Yaj no yog. Nws qhov comment mas nws sau tuaj mas nws has le nuav, nws tas Vaam Txawj, yog vim le caag koj ho ntseeg tias neeg muaj ntsuj plig? Vaaj Lug Kub nqe twg qhia tias tib neeg muaj ntsuj plig? Tsuas yog tib neeg muaj txoj sia xwb. Yog koj xaav paub has tas yog ua caag kuv ntseeg has tas tuab neeg muaj ntsuj plig, es Vaaj Lug Kub nqe twg has le hov no ces kuv qha rua koj na. Huv Vaaj Lug Kub muaj txug le 400 tawm lu lug has txug ntsuj plig na. Yog 400 tawm lu lug no kuv yuav muab tag nrho 400 nqe Vaaj Lug Kub nuav rua koj ces ntau dlhau lawm peb nyeem tsis tag na. Ces kuv ca le has le hov rua koj xwb, koj mus nyeem tshawb tom Chiv Keeb mus ti nkaus tshwm sim. Tag nrho phau Vaaj Lug Kub nuav es nws muaj 66 phau, yau yau coj lug xaws ua ke ua ib phau luj luj nuav na. Ces nws muaj txug le kws 400 tawm lu lug has txug ntsuj plig os, nyob rua huv phau ntawv nuav na. Ces koj mus tshawb tag nrho cov ntawv nyeem tag saib Vaj Lug Kub puas has txuas ntsuj plig, uas yog kuv tuaj lees txhab has txuas ntsuj plig xwb. Yog Vaj Lug Kub has tsis txuas ntsuj plig ces txhais tas kuv dlaag, tab sis yog Vajtswv txuj lug nuav has txuas ntsuj plig no ces txhais tas koj dlaag, txhais tas koj tsis paub. Es koj tsis paub no ces mus tshawb, kuv twb qha le hov rau koj lawm ces koj yeej meem mus tshawb hauv Vajtswv txuj lug, yeej has txuas ntsuj plig ntau li ntau, muaj txug 400 lu lug has txuas ntsuj plig nyob hauv na. Yog rov qab mus nyeem yawm kwv tij neej sawv 820 xyaa no cov lug me ntsis ntxiv peb mam xaus na. Nws sau tas koj twb tsis yog Hmoob lawm, koj yog Vajtswv tso poob ua kas thi saum ntuj ceeb tsheej los xwb, koj yog Yixayees cov niag dev thawj thiab yuam kev xwb. Txhob tias Hmoob, yog koj niam koj txiv kwv tij neej tsa hais lus Hmoob, txhob nrog Hmoob nyob. Niag dab ntxwg nyoog ruam phau niag Vaj Lug Kub qub, koj muab koj lub niag hlwb nqos kheej, koj muab koj lub niag hlwb nqos kheej nyoos tag lub hlwb xaus nkaus rau phau niag ntawv Vaj Lug Kub rag noj rag haus xwb, nim khav tias ntse ruam tshaj tsiaj. Ho yog koj qhov ntawd no mas koj sau has tas kuv mas kuv twb tsis yog Moob lawm, kuv tsis yog Moob lawm, kuv mas yog Vaajtswv tso ua lwj kas qhe saum ntuj ceeb tsheej lug xwb. Koj mas chim tshaj plawg li yom, koj mas chim tshaj plawg li. Mas koj has tas yog le nuav tes kuv tsis txhob nrug Moob has lug lawm, tsis txhob has lug Moob lawm, tsis txhob muab Moob ua kwv ua tij lawm, es tsis txhob nrug Moob nyob lawm, mus nrug Yixalayees nyob. Kuv twb has koj ntau zag hab kuv twb has koj dlaim taag lug na. Kuv twb has rau koj has tas tug kws tsis tsim nyog nrug Moob nyob tes tug hov yog koj na. Rau qhov koj lam has lug Moob xwb tab sis koj ntseeg Suav tug dlaab na, ces koj ntseeg Suav tug dlaab qhua, tug dlaab Suav os no tes koj ua neeb ua yaig los koj has lug Suav no tes koj mus nrug Suav nyob txhaj yog, koj sau ntawv Suav txhaj yog no. Koj sau ntawv Moob le nuav no tes tus ntawv Moob nuav yog cov ntseeg Vaajtswv tug, tsis yog cov teev dlaab tug, tsis yog Suav tug. Mej tus dlaab kws mej teev dlaab qhua hov no ces tsis yog dlaab qhua, yog dlaab qhua. Mej teev tus dlaab hov no tes yog dlaab Suav, tes mej has lug Suav es nwg txhaj paub no tes mej ua neeb ua yaig los mej txhaj has lug Suav, mej ua khawv koob los mej has lug Suav no ces tug hov yog dlaab Suav no tes tag tag tes koj tsum has lug Suav, koj txhob has lug Moob. Koj sau ntawv no ces koj txhob sau cov ntawv nuav lawm, es koj tsum mus sau dlaab tug ntawv hab tug twg no ces koj mus muab dlaab tug ntawv coj sau es txhob sau Vaajtswv tug no. Es koj txhob tuaj sau le nuav lawm. Es koj tas phau Vaaj Lug Kub nuav mas nyim muab peb lub hlwb nqog taag lawm. Kwv tij, tuab neeg nplaj teb lub hlwb nuav tes me me quav zoo nkaus le lub nyuag noob zaub es pov rau dlaim teb xwb. Vaajtswv lub hlwb zoo nkaus lub nplaj teb nuav, koj lub hlwb zoo nkaus lub noob zaub xwb, yuav ua caag to taub Vaajtswv tej nuav, es yuav ua caag es koj yuav has ub has nuav. Vaaj Lug Kub txawm koj has tsis has los Vaaj Lug Kub yeej kaav tag nrho lub nplaj teb qaum ntuj tab sis le mog. Es Vaaj Lug Kub nkaag rau peb lub hlwb lossis peb nkaag rau Vaaj Lug Kub, Vaaj Lug Kub yeej paab peb to taub ntau tsav ntau yaam. Vaaj Lug Kub yeej yog phoo kws qha tag nrho lub nplaj teb nuav tshwm sim lug le caag, qaum ntuj hab nplaj teb muaj dlaab quas tsi, tuab neeg lug qhov twg lug. Vaaj Lug Kub yeej nkaag taag rua peb txhua leej txhua tug le mas kuas koj tsis paub has tas koj tub raug Vaaj Lug Kub nkaag thoob taag na. Koj yog ib qhov nyuag num me me quav tom Vaaj Lug Kub xwb. Es tsis muaj leej twg kws yuav tsis nkaag hauv phoo Vaaj Lug Kub le os, yuav tsis dlhau phoo Vaaj Lug Kub le os. Txhua tus tuab neeg nyob nplaj teb no, txhua tsav yaam nyob nplaj teb no, phoo Vaaj Lug Kub puav leej has txug na, peb puav leej nyob hauv phoo Vaaj Lug Kub na. Es qha rau koj le ntawd, phoo Vaaj Lug Kub peb txhua tus puav leej nkaag hauv na. Es has le hov rau koj xwb. Es yog koj pheej yuav kuas kuv tsis txhob nrug Moob nyob no tes koj txhob nrug Moob nyob. Vim kuv mas kuv ncu ntsoov, txawm kuv ntseeg Vajtswv los kuv yeej yog Moob. Kuv ntseeg Vajtswv los kuv yeej yog Moob. Tab sis koj mas koj tsis ntseeg Vajtswv, koj mas koj ntseeg Suav tus dlaab, koj has lug Suav, ua neeb has lug Suav no tes koj tsum sau Suav cov ntawv, lossis yog tus dlaab Suav hov cov ntawv yog ntawv dlaab tsi no tes koj sau tus ntawv hov xwb, koj txhob sau tus ntawv Moob no. Tus nuav ces yog cov ntseeg Vajtswv tug no. Koj tsis ntseeg Vajtswv no tes koj txhob siv Vajtswv tus ntawv no. Koj mus siv dlaab tug seb dlaab tus ntawv yog tus twg, koj txhob nrug Moob nyob hab koj mus nrug dlaab nyob. Rau qhov Vajtswv yeej muab cov lug nuav yog lug Moob rua Moob. Tab sis tus dlaab kws Moob teev mas tsis yog Vajtswv muab, yog Suav muab no ces koj mus has lug Suav, koj mus teev dlaab no tes koj yuav tau has lug Suav, koj yuav tau saib tus dlaab kws Suav muab rua koj hov ntawd, cov ntawv yog cov twg ces koj mus muab cov ntawv coj nyeem, koj sau cov ntawv saib puas muaj twg nrug koj nyeem. Koj txhob sau cov ntawv Moob Vajtswv no. Es ua tsaug rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua rau lwm daim video, nyob zoo. Ib tsoom Moob txhua leej txhua tus nyob tsuas hu lub qaab ntuj, lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev. Vim nplaj teb tus tsis yog peb vaaj peb tsev, nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuag dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua muag ca le tig tso lug, twg Yexus moog npaaj lug ceeb tsheej ntuj rua moog txhua tug tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe, lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog, tub yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moob tsis paub tas muaj ib tug cawv, tus ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj Tswv Yexus, leej tub kws hlub hlub. Txhua tug, Moob txhua tug, mej tsis pum Vaajtswv ntuj Yawm Saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob, txhaj coj Moob tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, koj Moob tsis dle, Moob txhob le lug nrhab tug cawv se. Moob, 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 yuam kev, yuam kev, yuam kev, Moob dle dle. Tswv Yexus hu hu coj Moob rov lub tsev, Moob txhaj tsis nrug luag muaj teb muaj chaw, Moob tsis muaj dlaim aa nrug luag kawg, Moob tsis muaj teb muaj tug tswv teb kaam chaw, nyob rua lub qaab ntuj kua moog quaj ntsuag, kua moog txhub sab, Moob txhaj tig lug nrhab Tswv Yexus.